Nüüd Briti-Iisraeli akadeemik Alex Sinclair oli tema enda sõnul šokeeritud, kui Iisraeli politsei ta kinni pidas, kuna ta kandis kipat, peakatet, millel oli tikitud nii Iisraeli kui ka Palestiina lipp. Davidi kohvikust, kus ta istus oma kodu lähedal Modinis, Kesk-Iisraelis. Talle anti käsk kipa ära anda ja ta pandi tegelikult arestikambrisse. Ja ese tagastati, nagu siin näha, oli osa, kus oli Palestiina lipp välja lõigatud. Nüüd on see ebatavaline juhtum pälvinud nii kodumaist kui ka rahvusvahelist tähelepanu, eriti pärast seda, kui Sinclair jagas üksikasju sotsiaalmeedias. Aga nüüd, olles endiselt otsustanud dialoogi otsida, on ta oma vana kipa asendanud uuega, jättes sinna Palestiina lipu. Ja meiega liitub doktor Alex Sinclair, kirjanik ja haridustöötaja otse Modinist. Aitäh, et meiega liitusite. Vaadake, te pidite olema šokeeritud politsei sekkumisest sellesse küsimusse. Aga ma kujutan ette, et see kipa on varemgi, ütleme nii, negatiivset tähelepanu tõmmanud. Kui saaksid kirjeldada seda kummalist olukorda, kuhu sattusid ja oma motivatsiooni, miks sa seda kannad? Muidugi, kõigepealt tänan, et mind siia kutsusid. Mul on hea meel seda vestlust pidada. Esimene asi, mida ma tahaksin rõhutada, on see, et ma olen sionist. Ma olen keegi, kes kasvas üles kohas, millest te just praegu selle suurepärase reportaaži tegite. Ma kasvasin üles Londonis. Ma olen elanud Iisraelis alates 1997. aastast. Kolisin siia, vahepeal elasin lühikest aega Ameerikas, aga ma elan siin. Ma olen sionist. Mul on 3 last, kes kõik teenivad praegu armees. Ja see ongi see koht, mis on minu kodu, mida ma armastan ja kus ma olen otsustanud elada. Ja seega kõik, millest me nüüd räägime, ma tõesti arvan, et on oluline, et sina ja sinu vaatajad sellest aru saaksite. Ma teen seda uhke juudina ja inimesena, kes usub sellesse riiki, kes on otsustanud siin elada ja soovib, et see riik õitseks ja areneks ka tulevikus. Ma olen sionist, sest ma usun, et juudi rahvas on rahvas. Ma usun, et juudi rahval on õigus enesemääramisele selles maailma osas, nende esivanemate kodumaal. Ja mulle tõesti meeldib olla osa sellest loost. Ma kannan kipat. Olen kandnud kipat juba väga palju aastaid. Ma ei kasvanud üles kipat kandes. Hakkasin kipat kandma siis, kui olin 20-ndates. Ja kipat kanda on minu jaoks alati raske olnud, sest lisaks kõigele sellele olen ma poliitiliselt vasakpoolne. Ja kui sa Iisraelis ringi käid, siis kipaga seostatakse sind teatud religioossete ja poliitiliste vaadetega, mis ei ole minu omad. Nii et aastaid ma maadlesin sellega, kuidas ma saan jätkata kipat kandmist. Seda juudi tava, mis on minu jaoks väga tähendusrikas ja võimas, nii religioossel kui vaimsel tasandil. Aga teha seda nii, et mind ei seostataks religioossete ja poliitiliste vaadetega, mis pole üldse minu omad ja mida ma pean probleemseteks. Nii et ma tulin selle ideega välja. Nagu te ekraanil näete, siin on see uus ja siin on ka see vana, mida te enne näitasite. Nii et ma tulin selle ideega välja ja vaata, sul on õigus. Ma ei ole naiivne ja ma saan aru, et Palestiina lipp on mõnele, võib-olla paljudele iisraellastele raskesti talutav sümbol. Nii et ma ei ole selles osas naiivne. Ja ma arvan, et on oluline hoida korraga mitut tõde. Tõde number 1. Jah, on palestiinlasi, kes marsivad selle Palestiina lipu all ja tahavad mind tappa, sest ma olen iisraelane, sest ma olen juut, kes tahavad hävitada Iisraeli riigi. On olemas Hamas, Islami džihaad, inimesed, kes marsivad selle lipu all, kes marsisid selle lipu all 7. oktoobril, kes tahavad meid kõiki hävitada, kes tahavad selle riigi hävitada. Ja nagu ma ütlesin, tahavad nad meid tappa lihtsalt sellepärast, et ma olen iisraelane või juut. Hamas on minu vaenlane. Hamas on minu vaenlane, kelle ma usun, et tuleb hävitada ja kellega ei saa tulevikus koos eksisteerida. See on esimene tõde. Ja teine tõde on see, et on ka palestiinlasi, kelle jaoks see lipp on oluline, kellega nad tunnevad sidet. Kes tahavad elada meiega rahus ja kes tahavad samuti tunnustada meie õigust siin elada. Praegu on need rahu otsivad palestiinlased vähemuses. Ma ei ole naiivne. Ma ei püüa teeselda, et me oleksime mingisuguses naiivses roosamannalises olukorras. Nii et rahu otsivad palestiinlased on praegu ilmselgelt vähemuses, kuid nad on olemas. Ja minu arvates on öelda, et neid ei ole olemas nii empiiriliselt vale kui ka strateegiliselt rumal. See on siis pikk vastus väga lühikesele küsimusele. Teie süvenemine sellesse teemasse on siin tõesti kiiduväärt. Aitäh, et olite meiega ja loomulikult oma lugu jagasite. Aitäh! Olgu, aitäh!